man kay lalaki ko kinahanglan ligoon. Maski na gantos ng dughan gusto ko mo siya git ipagawas tanan. Pero sa hilom ra ko naglugang kay dasa kasakit nga talang. Misulay ko sulti pero walay nadungog. Tingog sa kangit-ngit bulang agit ang tang sa huyog. Tingong mga pulong sa mga kutsilyo nga hait ako nangya. Apagkirlirong sa magsalain na bay nga paing. Ako ang haligi mo ba na sa balay. Dili pulgay kapoyon antam sa kubot nga mo abay. Inong ka mausap ko ningon kog sige pero ikaw hangtod karon wag jud mo lihay og misige. Muingon ka maori ako sabot na lang ko pero kung ako sa'yo na musgaan walay puyan walay tulo. Hilong akong tingog apan sa kasing-kasing grabe. Di ka po'y nangitag ginhawa sa unas na motif sa abe. Kung ikaw masuko mulabay lang ko magkagawa sa kasakit samtang akong dughan na dugo. Pero kung ako mangluod mubiya sa baybay imutubagbog na orak murag wala ko'y lalangay. Wala ko'y di pangayo malabaw sa tanan tanawa lang ko. Dili ko bato na ay kalagog kasing-kasing na buutan. Kalipay o kasakit kusugog kahay initong ulan. Pareho raming mulusot sa akong kalag nga way kapatungan. Di ko kontra lugra ko nimo na ako'y kubad niya ako rin nakakita o nga sinati sa sulod mismo. Gusto unta ko mo hilak aron mawala ang kasakit pero giti kong gihilong gihugtan di sa kapit ng mabigas ang pangit. Usara kali kayon tanawa ko ikaw untay mo dool mutabok sa luha na kong gipulan. Oh, akong gunit sa kalibutan nimo nga pugat walay sulti walay suko ginag magkalinaw na anak kong dandang na isa ka. Ako ang haligi mo pantay sa balay kasi di ka po inang lamang gihapon sa kasamok na muaway. Ingon ka mausap ko ningon kog sige pero ikaw hangtod karon mo magihapon mo uli muhatagog sige. Muingon ka maoni ako sabot na lang ko pero kung ako sa'yo naitan di waling hunong para mo tanaw ko. Hilom akong tingog apan sa sulod grabe may kinahanglan ko tininawa nga magpapas sa tanang kalisod. Di kahadlok sa abe lalaki ko dili lang provider dili lang tibantay dili lang pader sa balay taura ko. Masakit ang kapoy usahay gusto lang mo katagsahay. Atani ko gamay nga pagtagad karon paminawa akong kahilom sa takong damgo. Akong tinuod nga kahintang tawra ko kakinahanglan ko ginhawa. Tugot ko nga mahimong ako tawra ko nugugma ug kalumong nawala mangayo ug balos. Tadi ko gamay nga pagtagad karon paminawa akong kahilom sa takong damgo. Akong tinuod nga kahintang tawra ko kakinahanglan ko ginhawa. Tuguti ko nga mahimong ako tawra punog gugma ug kalumong nga wala mangayo ug balos. Ayaw pag-resurrect. Dog tayo. Ayaw lagi, apila, apila, apila.